Hei whakapuaki mai i ōna whakaaro e pā ana ki ngā take o te wā, ko te māngai take Māori o Nāhinara a Hēkia Parata. Tēnā koe Hēkia. Kia ora, tēnā koe. Te 2000 e 300 mano, e 300 tāra ki te haere ki te hui mō ngā tamariki tuakoko, arā ngā tamariki rawakore a te marama o Whiringa-ā-nuku, e whakaae ana koe ki tā ētahi e mea nei he teitei rawa tērā utu? Ā, i rongo au i te kōrero o ngā tohunga i roto i tēnei rāngai mahi, āe, e, e āhua, well, e whakaae ana ahau ki tērā, ā, engari kua rongo kē tā, tātou, ā, nā tētahi kamupene, nā tētahi umanga i whakahaere tēnei hui, ā, ehara nā te kāwanatanga, ā, ko te āhua nei he uaua, ā, tērā mō ngā tohunga, ā, tiaki tamariki, āwhina, kaitautoko, te utu tērā momo utu. Nō reira, me ana koe, kei waho i ngā ringaringa o te kāwanatanga? Oh, oh, āe, kei waho. Ngā kaiako kura tuarua hēkea e mea ana rātou ki te whakahaere porotū whai muri iho i te whakatau ā koutou a te kāwanatanga kia kotahi me te haurua ōrau noa iho te pikinga ake o tā rātou utu. E pai ana rānei tērā pikinga utu, he iti rawa rānei? Nā te mea kei te, kei te kōrero tonu, kei te whiriwhiri tonu i waenganui i te uepu PPTA me te Minitatanga o te Mātauranga, kāre māku te kōrero, kei te, kei te kōrero tonu rātou. Pēhea tēnei, pēhea tēnei whakaaro Hekia, he ai ki ētahi pūrongo, kei te mimiti iho te harikoa o ngā kaiako i roto i ō rātou wāhi mahi, kāre kore ko ā tātou tamariki te papa o tērā, kei te aha te kāwanatanga ki te, Whakatenatena i ō tātou kaiako. Ā, tērā anō tētahi o ngā kaupapa e kōrero ana i waenganui i ngā whiriwhiringa a te, te uepū me, me te Tari Mātauranga, nā reira, ko te tikanga waiho mā rātou, ā, e kōrero ngātahi ana. Engari e aroha ana koe ki ngā kaiako me wā rātou take? Ā, kei te whiriwhiri tonu rātou i waenganui i a rātou, waiho mā rātou tērā e whiriwhiri. Ka pai wēnā karo hekia. He aha ngā kōrero mō te pire patu pī? Te pire i hipa i tana pānuitanga tuatahi i roto i te Whare Pāremata inapō. Ā, kia mōhio mai tātou, ko ngā tāngata e kai pī ana i roto o Aotearoa, tokomaha ake i, i te ao whānui. Nā reira, he tino kino tēnei mahi i, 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 i roto o Aotearoa. Ko te pire nei kia kore e taea te hoko te uh, pseudoephedrine, um, ērā um, kai i roto i te pī, uh, i roto i, i, i ngā toa, engari me haere ki te tākuta, mā te tākuta e hoatu tētahi tuhituhinga ka taea te hoko. Mā ēnā mahi pea ka taea e tātou te pakanga, te pakanga nui ki tēnei mahi kino mō te tangata. Ka pai. Tēnā rawa atu koe Hēkia mō tō whakawātea mai i a koe i tēnei ahiahi. Kia ora, tēnā koe. Kia ora rā.